Sonny Onyame. Sonny Onyame. Landlord, landlord, good afternoon, sir. What is good about this afternoon? Eh? What is good about this afternoon? Landlord, shebi you see say we just dey come back for our wedding. You are a fool. Which wedding? This one na wedding? No, una get mind go do wedding for my house when you dey owe me 19 months rent. God will punish you people. Landlord, You see this wedding wey una do so, motor go jam am. Una no see pikin born. Why you come dey God go punish una. Why you come dey curse us now? Tell me. Why I no go curse you? You get mind? You get mind dey owe me 19 months of rent. You dey go do wedding. Oga landlord, you wait for me, we enter inside. Enter where? Na you get here? Is this your house? Wait, wait. If you say e dey easy for me to date this fine girl for 6 years, if you say e dey easy, Is it my business? You are a fool. You are a fool. I dey talk of my house rent when I use go do marriage. You tell me say you go give me house rent this month. Na this same month now you come go dey do marriage. Money wey be like say dem spray for our wedding, we go pay you. Shut up. Who you invite for the wedding wey you wan use the money take gather my house rent? For 19 months una no wan pay me house rent. Ay God. Wetin dey even pain me be say una get mind go do wedding without my consent. Jesus. As wetin now? As my papa. As your landlord wey you dey owe house rent, you don't know that you suppose to dey take consent from me. Na you father am. Go out, no dey open gate for una, una dey craze. Oga landlord, open this gate for us. Shut up, you no go enter this gate. Una no go enter here. You go open this gate. I no go open am. You go open this gate. I no go open am. I no go open am. I no go open am. You no go open am. I no go open am. I no go open am. I no go open am. Shut up, shut up. Come back just now. I go change am for you. Oga landlord no get wife. Now you say you wan spoil my marriage. E no go work. E don spoil. Your marriage don spoil already. This marriage, una no go born children. God go punish una for this. Motor go jam una marriage. Motor go jam this una marriage. You even get Helicopter. Helicopter go jam una marriage. Open this door, open. Wait, because say we no just invite am, because say we no give am rice chop, na make am dey pain am. Our wedding, because say we no go give am rice. Rice wey be say dem no put Maggi. Dem no put Maggi. Because we no give rice. I no dey chop rice with egg. I throw that day on me. I'm not eating rice with egg. Because we no invite you. House wey be like say your papa die leave for you, na make you talk say. Which one your father leave for you? Did your father leave anything for you? Your father was a fool. He didn't leave anything for you. You be that. Open gate. Oga landlord, open gate for us. You no go open gate. Here. Open gate, una comot for this. Comot for here. Una dey craze. Una no go enter here unless una give me house rent for hand. Una go enter here. Una give me house rent for hand. No be house. Chop am now. Chop am. Go dey do your marriage somewhere else. You're stupid. Very good for you. E dey pain you. Ozuo. Chai. Cut this camera. Be mumu.